Shibutisa leshi landelak. Kuna shikwembu shingwana e handla ka shikwembu shabibele na. Ntlamulo. Kuna shikwembu shingwe kambe shinabunaru. Tatana, ngwana, ni mwelo kwetima. Matthew 28, verse 19. Aislayini verse. Bibele yere yanane hakona. Bibele aivuli samane or salane. It says go, fambane, yanane, kuendla yini. Miadiondis. Shikwembu ashibuli lishaku hina hifene kuhlongola mademona, kuendla masangita, kubindula. Hina hifene kuchumaela, hifene kudiondisa, hifene kuhangalasa evangeli. Qui rishakara hina insena, va matiko hinkwawo. Tinshaka tohambana. We call that missions. And hina lokui hangalasa evangeli va matiko hinkwawo. And vanu va poni siwa. Va fumela ka Yesu Kriste le shaku Yesu uvambi wila ishambangwen ufukile nasone hina hidioile. Loko hiponi siwa. Bibele yir le shaku hina hivene kukubariwa injani. Ibitra tatana. Ngwana. Moelo kwetsima. Ivunaru. Hishilungu, we call that the Trinity. Hifumela hishikwembu shingwe, kambe shikwembu shinavunaru. Tatana, ngwana, Yesu Kriste, namoya lo kwetsima. So aifushitene, shibutis. Kuna shikwembu shingwana, handleka shikwembu shabibele na, ntlamulo. Kuna shikwembu shingwe, kambe shinavunaru. Tatana, ngwana, ni moelo kwetsima. Matthew 28 and verse 19.